Tuni hi tarik 18, February 2024. Kum sot tah jouva hi, tuni hi kaji kacha toh, kanu le kapa lhana, api le apu lhana che ding kahiuve. Akiche hi, ajeh neiya kiche ahi. Hinkho ahin, kursial tahtah hinkho imanna phat um jin. Tulai tah hi Manipur gamsunga Kuki le Naga, Kuki le Meitei, hitia hi boina um jing kei ahi toh kilhon chun, May tarik 3, kum 2023 jan a pat a chu, tuni tarik 18, February 2024 gei hin gal aum jing nalai in, Pathen in eimopoh sah nau hiche VM Nazareth English High School Gangpijang a um hi thimo hingmo na um in, ajeh chu buffer zone front line ahi tah jeh in, chapang jong hop li a hop khat ham bou hi akai hamham tan. Gelkhoh jal a akibol bol vangin, ichate hilai hi muna hitia ahung um ding hi igel le, ngailut jal a chu hahsat genthei thoh khompi a hitia hi umpi ding kitin hinla, alou thei louva themjilna hinkho ding hi igel teng le, mun chom umsah lou jeh ahi thei tapon. Hijeh a hi chu lung kikalah lah a kium jeh ahi tuni a hi, Lhanmol, Gangpijang Lhanmol kilai, api le apu kivuina ahi. Taona manga che ding kahiuvin, chujou teng le chun lunggel decision kan lah diu ahin. Chuteng le chun amasa hi jalai tua class 6 sim lai hi, ama hi mun chom a hung kisol mai thei. Chujeh a chu tuni a hi taona manga kache u ahi. Gangpijang Lhanmol anah lang ahin, khosempu Pu Sonthong kivuina mun chu hiche lai hi ahin, tun amasa hiche lai a lhan kimu pen hile, jalai a palen Pu Paoginthang, Hegin chu 1991 in hiche lai ahin ana kivui in, chule anina in hiche thing panga, hiche lai hi 2002 May last day ni, hiche chun kanu Nulun Lamkholhing ama hiche lai ana kivui in, 2002 June last day nin hiche lai katouna mun uva hin kapa Pu Sonthong ana kivui jin. Chule hiche lai anoiya lhan kisem hi kanoiya pa Pu Thongkholen Linneo, 2012 kum in hiche lai khun akivui in ahi. Hiche hi keiho family kivuina area dan in aumdoh in, hiche lai abana hin kanu le kapa dinga achatah pen, Nulun Lamtin, ama jong hiche lai kivui e. Chun tuni kho hin keiho hiche lai muna kache lonau ajeh hi, lunglengvai, lunggenthei laitah a Pakai belna taona neiya kache u ahi. Thong jalai, napu in 1961 January date 5 a chu mi tampi tah toh hung khom uva, hiche lai Gangpijang a hi hung cheng pan u ahin, hiche lai phat a chu Kuki le Naga te ana kigal nau amasa pa chu ahin, hiche a chun mi in 80 lang ho hi ana cheng uvin, gal akichai phat in ale kichou loi aum uvin, hiche lai a mi phabep ana cheng den in, tuhin Pathen lungset in in 90 lang ho hung cheng thei tan. Hiche lai a napu in kho ahin sem toh kilhon in Pathen tahsanna dihtah anei a, Pakai Jesu Christa chu ahuhhingpu le alengpa akisan toh kilhon in ama jong Christa nungjui hung hin, chuchu eihon Christian ahitai tiu na. Chua kona chu houbung ho jong ahin boipi a, oja jong ana hi jeh chun, government oja ana hi jeh in, school ho jong agelkhoh in, school ahin phutdoh uvin, hiti chun hinkho ahin mang un, 1985 kum in government in jong recognize ahin bol in, hiti chun tuhin school hi akhantou jing laitah hin, ningkum a May tarik 3, kum 2023 a Kuki toh Meitei te gal jeh in, Gangpijang hi frontline Saikul langa dinga gamgi chin a um tan, hijeh chun school jong hi nasatah in ahung boi tai, school ahung boi toh kilhon chun school vetkol di dan jong chu ahahsa lheh tan, angah ji le hithei pon, ajeh chu chapang lhomcha khat cha hijongle sin ding aum nalai uvin. Hiche ho kisin pumpum a, Pathen in goulu tah eipeh icha, hilai muna meithal kikaptona gin jah puma, lunglengvai tah hinkho aman, hiche keu hilou a school jong koima aum be talou jeh a chu, oja jong ahina ding banga hijou jep talou. Hia chu icha laiya ga kaisah a khonunga ahinkho di chu igel le, icha di gelkhohna jal chun, lunggel Gethsemane hona Pakai Jesun ul thisan longa lung agel tabang chun, anu le apa jong lunggenthei tah in, icha ikoma seiletsah tei ding kigong ahin, ahinle chuchu kichang jou tapon. Khonung le icha amitdoh dipa dei jeh a chu kingai jongle, achu mun chom a lekha gasim tale, ti chu akigel in, mun chom, Bangalore jong, Guwahati jong, Shillong a jong akigel lele na hile, infrastructure hoina tahtah ho, hicho jong akidei kit thouvin, ahinla Pathen thu lam toh kithoa khantouna ding mun deisahna sangpen akinei jeh in akive lele na hile, boarding mun khat chu akive in, Shillong a hin Seven Set High School boarding ahin, Saint John High School boarding pa hin, athah beh a hung kihong Brookside boarding hicho thum hi avekol ding anu le apa umlou jeh chun boarding khat ahin kiumsah jeng tahen ti chun akigel lhan, Anthony's ana kikaisa kihin akidei jin, Edmund jong akidei in, school chu deina jal chun icha kikaisah henlang, anu le apan jong gakivekol jou louva, in bhara dunga khat toh umsah ding sanga chun, school chu ideisah lomlom ho chu hijongle boarding a phatah a lekha ahin simdoh dipa chu deisah jeh a chu lung hung kigel ahin, hiche hi jalai dinga jong turning point hung hi ding ahin, mun chom a jong potdoh khalou, umdoh khalou tiu tin, visit na in mun chom chom chu kipui nan alunglitna ding in ahinla, kum lhunga mun chom a lekha sima itia umdoh chu um khalou lai hin ama jong hi boi tho ding ahin hijongle, tua hi lekha ha sima sima amitdoh a, ahile khonung tengle, anao jong, adeh deh a Vangkhosem jong eiho tabanga normal lou ahin, ama jong avetkol theina ding, anao Amy jong a guide theina ding, anu le apa jong ahin kithopi theina ding jeh a chu a foundation ahoi ding dei jeh a chu lung kigel ahin, tunia hi keiho Pathen koma plan jouse lhandoh dia kalsong kahiuve. Adih tah a chu, ipi bola mi hon jong asei di chu, ipi bola lhanmol a mithi ho umna gatah u ham o ati mai thei. Nangnin jong, ipi bola pipi te, pupu te, palen le paneo ho thina a va kitao ham o nati hon mai thei. Houin a jong tao thei, jingkah nilhah a jong eihon jong maicham isem u. Jan jongle papa toh keinin jan sot nung keini jan lhah jong 12 ho a jong katao. Atamjo tulai hi 12, pung 1, 11, jan sot nung nung ho nomtah a nei mu jou jou phat le katao hon ji. Jingkah jongle itho lhah khat le, Pakai, kathilto di ho hi ipi ham kahethei poi. Hijeh chun apha penpen di neihil o. Santhem theina neipe o, ahung lhung ding ho jong ka accept theina ding tia hi kilhan jiji chu. Jiji a Pathen in jong thoh jouna eipeh uva, tua jong nang condition chu sei banga. Hilai a hi ipi bola ihung tao u ham tile, pupu te in naho nana mu phah lou chu na, papa jong ana ngai a, ana ngai u, pipi le pupu ho chun. Angai a, ana ngai u, ahivanga, angai vanga chu, hoitah in ngai hita. Papa jong chu, papa len thi jou nunga jong, papa jong chu, pasal mi ni bou hita hia, lekha sima jong asol lou thei chu. Kakoma um um jing nante chapa jong ni bou se um ta a, ati thei chu, ahivanga. Lekha hung thip ding, mi khat hung hina ding, aloi le pai ahin kiphahna ding, English ho jong ahin kitho theina ding, ipi ham khat ahung hi theina ding, tia adei jeh a chu mun chom chom a ana um seh, sum ho ana hol thu uva, ana simsah u. Na, chijeh a chu eihon jong tua hi, school ho in kivet thei u, lekha ho in kisim uva, ipi ham naho jong nahung pen tah u tua. Ahile keinin tuin, kacha kalungset e ti hon in katin. Hiti hin na umpipi hon leng, jalai jong chu hetlou kah a class 6 hung hi ding ta na. Hetlou kah a 8, 9, 10 hung hile phat kikhel ding ta chu. Chijeh a chu, hilai i um um jong le imacha khoh lou. Koima imacha seilou. Ahivanga, mun chom a chom le, mi khat nahung hi ding, nalung hung len ding, pao le ham nahung thip ding, ti chu kidei val behseh a le na. Sum le pai umlou pumpum a taona kimanga lampi ivel. Tia chu chilai hi pipi te, pupu te umna mun a hi, amahon papa jong ana gel khoh a, mun chom chom a na umsah ho tabanga chu tunia jong hi amaho um talou jongle, amaho igeldoh uva, keinin jong, keini dampehna hi nang lekha simna ding, nanaote ni chu le keinin kaumpi hon ding tai a, nang ding chu ina itao chun chona chu lai a hi itao ding na. Chijeh a chu, tunia kisei jong tamtah isei u ta, niseh a jong isei sei jing u, chilai mun a jong isei sei jing u. Mun chom a hi mi khat nahung hi teitei ding, mama le papa jong hung teh ding, nanaote ni dinga jong, nan guide ding pipa ho chu kidei jeh a chu, nakingaito vanga chu, nache ding hi a. Nache ding toh lhon a, hilai tua thu kisei ho hi, khulanga chu niseh a najah lou ding ta chu na, mama napho pho jing ho jong najah talou ding, papa napho pho jing ho najah talou ding. Ahivang kajah poi tia, mo um um hilou ding. Inu le ipa in iumpi tabang banga hung gel ding, lekha ihung sim thaset lai tah ang. Mama le papa in ilungset nalai in simsah hi tia. Sim ding, thanop ding lekha ho, final exam ho nga, ho a ho, nga nga ding hilou. Niseh a revision ho kibol a, hoitah tah a sim ding. Henam, ti chu, mat jong namat toh thei ta, chijeh a chu nang chunga hung kakipah a, thil ho kasei jongle, naloi dang ho hile nomlou mai thei a, nang chu nalunghel vanga genta thahna, hethem tah a ho. Hah kasah ding hi, ei vanga mi khat kahi nati a, chijeh a chu keini jong kakipah hon hi a, tunia hi tahsa dam theina ding hung nakiha tao ding, lekha nahung thepna ding hung natao ding, oja ho lungset thei, iloi ho, iloi le pai jong mi phalou jong kinei thei, loi le pai pha penpen jong Pakai in eipeh o nati ding. Tuchan a nakaina hi Gangpijang a jong, mun chom chom na classmate ho naloi ngen chu na. Tua hi loi thah mong mong nanei ding tah jeh a chu Pathen nangin loi pha penpen ilungset ding, ingailu ding eipeh o nati ding hena am. Loi le pai pha inei a le phatna pha chu. Ei jong ama dinga phat ding, ama jong eitoh ikihop chu ama jong phachom ding, ei jong phachom ding tia, naloi napai a dinga jong itao diu. Ni ham ne, nang na ja chu na. Nang na che doh ding hi nai lou vang a chu kisei lou chu. Mi jo le phat le. Class 5 hung hi phat le. 6 a hi phat le. Na. Nang 4 na.